สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยไลฟ์ครับสถานการณ์ความตึงเครียดเรื่องยูเครนแน่นอนครับที่ผมติดตามวิเคราะห์มาตลอดทางสหรัฐอเมริกายื่นคำขาดกับทางรัสเซียท่านประธานาธิบดีโจไบเดนกับท่านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเผชิญหน้ากันจนถึงตอนนี้ก็ยังมีความตึงเครียดสูงล่าสุดนี่ท่านประธานาธิบดีไบเดนบอกว่าถ้ารัสเซียบุกยูเครนแล้วก็เรื่องของการลงโทษเรื่องของการบอยคอตนี่นอกเหนือจากเรื่องเศรษฐกิจปกติอาจจะถึงขั้นที่จะต้องลงโทษท่านประธานาธิบดีปูตินด้วยครับแล้วรัสเซียจะเปิดศึกจริงเหรอรัสเซียจะส่งทหารบุกเข้าไปในยูเครนจริงเหรอคนที่จะตอบคำถามนั้นได้ดีที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยขณะนี้ต้องเป็นท่านเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยครับท่านอีฟกินีโทมิคินครับและผมต้องมาถามท่านทูตถึงที่สถานทูตเลยครับว่าจริงเหรอรัสเซียต้องการที่จะบุกยูเครนขนาดนั้นเลยเหรอและท่านประธานาธิบดีปูตินกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ยครับ So good morning Ambassador Good morning Thank you for giving the time coming to visit you at the embassy Thank you very much for your interest because I consider that it's very important to hear information from the Russian side about different issues concerning Ukraine crisis not only from the Western media. Unfortunately, we see that most of publications here and materials and comments in Thailand, unfortunately, mostly based on the Western media's information. ท่านทูตประธานบิเกมบอกว่าขอบคุณที่ผมสนใจที่จะมาถามถึงแง่มุมที่มองจากรัสเซียด้วยเพราะว่าท่านทูตบอกว่าน่าเสียดายที่ข้อมูลส่วนใหญ่ที่คนไทยได้รับเนี่ยจะมาจากสื่อตะวันตกฉะนั้นผมบอกแน่นอนครับผมต้องการฟังด้วยว่าทางรัสเซียคิดยังไงจะบุกยูเครนจริงหรือไม่ So I start with the very direct question Is Russia planning to invade Ukraine because this is every day we get the headlines latest President Biden says if Russia invades Ukraine there will be punishment sanctions all the way up to President Putin himself. What really is Russia's position on Ukraine? Oh my God. ผมถามเลยนะว่าเนี่ยรัสเซียจะบุกยูเครนจริงหรือเปล่าถามกันตรงๆอย่างนี้เลยครับ So many times Russian leaders, President Putin, Minister of Foreign Affairs Sergei Lavrov, other representatives explain there is no plans of invasion.of Russia to Ukraine. It's, this idea is, how to say, it's a part of information campaign or hysteria and exists only in, how to say delicately, in the sick imagination of Western politicians, unfortunately. ท่านทูตยืนยันข้อแรกเลยว่าคำว่าแผนการจะบุกยูเครนนั้นเนี่ยเครื่องหมายคำพูดเลยนะมันเป็นจินตนาการเฉพาะของผู้นำทางด้านตะวันตกเท่านั้น Yeah, just a sick imagination of the Western leaders. Absolutely, absolutely. Even last period of time, we see what's happening. Even Ukrainian president or minister of defense, they assure their own population that we don't see any preparations from the Russian side or regrouping or any, operations for invasion to Ukraine. Even the Ukrainian leaders tell, but Americans told them, no, we see. Because they talk just you have to follow our vision, analysis, our vision, yes. ว่าผู้นำยูเครนเองเนี่ยยังบอกเลยว่าไม่มีรายงานอะไรว่ารัสเซียจะเตรียมบุกยูเครนแต่ว่าท่านทูตโทมิเกนบอกว่าแต่ผู้นำตะวันตกสั่งให้ผู้นำยูเครนเชื่อเราเพราะเราเนี่ยมีข้อมูลว่ารัสเซียจะบุกยูเครนแน่นอน So but why do you think President Biden wants to keep on talking every day about Russia planning to invade Ukraine? This question is much more larger than only Russian-Ukrainian relations.
because if we try to analyze what's happening in the U.S. themselves, they have a lot of problems with economy, high rate of inflation, by the way, many domestic problems concerning crime, concerning, how to say, ethnic contradictions, concerning racial problems. Racial problems. And you reported about, by the way, some situations with the Thai nationals in the U.S. Yes, the Asians are being treated as enemies, and they suffer from this racial discrimination. Correct. And of course, there is a big problem between Republicans and Democrats, and they start to prepare the next round of elections. Maybe you remember the old movie which was screened in the end of 90s, American movie named Wag the Dog. Wag the Dog. Oh yeah, you've seen it. Maybe you remember the scenario. Yeah. Because of low rating of the president, because of elections situation, and some domestic problems, they try to create some kind of scenario which could be maybe essential for improving the situation. And they start the war with the small country. It was Albania, and that movie. That movie. ท่านทูตบอกว่าความจริงปัญหาเรื่องยูเครนเนี่ยมันมีที่มาที่ไปกว้างกว่าแค่เรื่องยูเครนกับรัสเซียมันเป็นเรื่องการเมืองในประเทศรัสเซียด้วยท่านทูตบอกว่ามันมีปัญหาในประเทศเรื่องเศรษฐกิจเงินเฟ้อเรื่องปัญหาการเมืองความแบ่งแยกเรื่องปัญหาของการเหยียดผิวจำได้ไม่มีหนังเรื่องหนึ่งเมื่อโน่น1990กว่าเนี่ยชื่อ Wag the Dog ที่ประธานาธิบดีสหรัฐต้องสร้างสถานการณ์ประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งเพื่อที่จะทำศึกสงครามเพื่อจะดึงความสนใจให้คนอเมริกันไปสนใจเรื่องข้างนอกจะได้ไม่สนใจถึงปัญหาที่ประธานาธิบดีสหรัฐเผชิญอยู่ท่านทูตรัสเซียกำลังจะบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้มันคล้ายๆอย่างนั้น So you are saying that it's the domestic politics in America that creates this situation for the American president to try to put the blame or divert attention into Ukraine to cover up his own problems at home. I'm sure that it's a very important factor of the whole policy of the White House. So actually what was happened in February 2014, it was a coup in Ukraine, resulting in the toppling of the duly elected president and the nationalists coming to power. So actually from that time we saw a lot of Nazi actions in Ukraine. It's unbelievable because Ukraine, it's a part of our Slavic culture. We have a long common history. We fought together against fascism during the World War II. But what we see now in Ukraine, Nazi demonstrations in Kiev, in many cities. Nazis. Russian language is prohibited. Russian books prohibited. Russian movies prohibited. They have a lot of so-called blacklists with inclusion of many Russian politicians, journalists, sportsmen, actors, singers, writers, whoever. It's a crazy situation. ท่านทูตบอกว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน That was 2014. It happened at the same time at the Crimea situation as well, right? 2014. Before that. A little bit before that. Before Crimean situation, it was one of results of the coup in Ukraine. ว่า2014เนี่ยเกิดรัฐประหารในยูเครนท่านทูตใช้คำว่ารัฐประหารเปลี่ยนผู้นำชุดใหม่หลังจากรัฐประหารกลายเป็นกลุ่มที่ท่านทูตรัสเซียใช้คำว่าเป็นพวกนาซีพวกหัวรุนแรงต่อต้านทั้งที่ยูเครนเนี่ยมีวัฒนธรรมยาวนานเป็นสลาฟคล้ายกับรัสเซียนั่นแหละแต่อยู่ดีๆกลุ่มชาตินิยมกลุ่มนี้ขึ้นมาก็ต่อต้านรัสเซียมีการแบน
การห้ามหนังสือหนังนักเขียนรัสเซียทั้งหลายแหละทั้งที่ในอดีตนั้นเนี่ยยูเครนกับรัสเซียร่วมรบกันตอนที่สู้กับนาซีในสงครามโลกครั้งที่สองแต่วันนี้กลายเป็นว่ากลุ่มผู้นำใหม่ของยูเครนนั้นเนี่ยต่อต้านรัสเซียสร้างให้เกิดบรรยากาศของการรังเกียจเดียดฉันรัสเซียขึ้นมา Why do you think that is happening? So as a result, by the way, the people who live in Crimea, which is mostly populated by Russian people, they saw the situation is changing so dramatically, and they declared their independence, sovereignty, and decided to reunite with Russia. That was also It was after the coup in Kiev. After the coup in Kiev. หลังจากที่เกิดรัฐประหารในเคียฟก็คือเมืองหลวงของยูเครน 2014 เนี่ยคนในไครเมียซึ่งตอนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของยูเครนก็บอกว่าไม่ไหวถูกกลั่นแกล้งแล้วเนื่องจากเป็นสัญชาติรัสเซียส่วนใหญ่ก็เลยประกาศแยกตัวออกจากยูเครนแล้วก็ขอกลับไปอยู่กับรัสเซียนั่นคือเหตุการณ์ไครเมียซึ่งตอนนั้นอเมริกาแล้วก็โลกตะวันตกก็ประณามรัสเซียว่าเข้าไปยึดไครเมียกลับมาแต่ว่ามองจากแง่มุมท่านทูตรัสเซียนั้นคนในไครเมียเองซึ่งมีเชื้อชาติรัสเซียเยอะประกาศแยกตัวเพราะทนรัฐบาลกลางยูเครนไม่ไหวขอกลับไปอยู่กับรัสเซียนี่เป็นการมองจากแง่ของรัสเซียนะครับว่าคนที่นั่นต้องการกลับไปอยู่กับเขาไม่ใช่เป็นการที่รัสเซียบุกเข้ามายึดไครเมียออกไปตอนนี้กลับมาเป็นเรื่องยูเครนใหญ่แล้ว Another situation, sorry, I haven't finished yet. Another situation is a situation with Donbas region. I mean Donetsk and Lugansk regions of the eastern part of Ukraine. So that area is mostly populated by Russians also. And the people who live in the Donbas area also did not survive under the nationalist government pressure. So they also declared their independence, but the Ukrainian government decided to start actually civil war. They sent bombers, tanks, artillery, and start to bomb peaceful population in this Donbas area. Donbas is next to the Donbas Russian border. area is the eastern part of Ukraine. Eastern part, yeah. Just So on the border of Russia. Border regions close to Russia. Yeah นี่คือเขตอีกจุดเขตหนึ่งลอมบัสที่อยู่ในยูเครนตะวันออกติดกับรัสเซียท่านทูตรัสเซียบอกว่าชาวบ้านแถวนั้นคนแถวนั้นก็เหมือนกันคล้ายกับคนในไครเมียคือไม่พอใจมากกับรัฐบาลกลางก็เลยลุกขึ้นมาประกาศเอกราชจะขอแยกปรากฏว่ารัฐบาลกลางของยูเครนส่งทหารรถถังเข้าไปปราบปรามอย่างหนักไม่ยอมให้เกิดขึ้นนี่คือมองจากรัสเซียน่าสนใจนะครับว่าเขาตีความเนี่ยที่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ so even today the Donbas people are still under suppression Under fire still under fire still under fire ยังถูกปราบปรามอยู่นะกลุ่มลอมบัสถ้าดูในแผนที่จะเห็นตรงนี้ติดกันกับรัสเซียเลยครับ So it was a so-called Minsk agreement which was signed by 4 countries. Minsk agreement, yeah, I know that. 4 countries. 4 countries, France, Germany, Ukraine, and Russia. Yeah. And also 2 participants from Donbas area, from Donetsk and Lugansk. Actually, this agreement was concluded between Ukrainian government and Donbas region, not between Ukraine and Russia. No. Russia is not a side of this agreement. No. Russia, as well as Germany and France, are so-called guarantors of conducting of this Minsk agreement. So the Minsk agreement 2018, yeah. มินส์ก็ตกลงมินส์เนี่ยก็มีการพยายามที่จะตกลงระหว่างรัฐบาลกลางยูเครนกับลอมบัสเนี่ยเขตนี้โดยที่มีคล้ายๆกับประเทศที่เข้ามาให้ความมั่นใจว่าจะทำตามข้อตกลงรัสเซียเยอรมันฝรั่งเศสแต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านทูตรัสเซียบอกว่าเป็นข้อตกลงระหว่างรัฐบาลยูเครนกับเขตลอมบัสนี่เองแหละ but the Minsk agreement did not last
or is it still there? Who is Minsk agreement is still existing. still existing? But Ukrainian politicians, including President Zelensky, told many times that they don't want to fulfill these agreements What is the because reason? they consider that Minsk agreements, how to say, brought a lot of problems to the Ukrainian sovereignty and territorial integrity. But there is a signature of other parties. Of the former President Poroshenko and the present-day President Zelensky under this Zelensky agreement. Also. ประธานาธิบดีเชเลนสกี้คนปัจจุบันเนี่ยบอกว่าเฮ้ยก็ตกลงมินส์เนี่ยไม่ไหวเพราะว่ามันมาล่วงล้ำอธิปไตยของยูเครนเพราะคล้ายๆกับว่ายอมรับว่าเขตลอนบัสเนี่ยแยกตัวออกมาได้ฉะนั้นรัฐบาลกลางยูเครนวันนี้ตามการตีความของท่านทูตรัสเซียบอกว่าเขาไม่ยอมทำตามกฎนี้เพราะว่ามันละเมิดอธิปไตยของเขา so the agreement is not holding it is being broken We have a lot of mechanisms under the Minsk agreements. And there is a working, joint commission, working groups with the participation of, Ukrainian government representatives and Donbass area representatives, with experts from Russia, Germany, and France. And by the way, yesterday it was a meeting which was organized in Paris with the participation of the so-called high-ranking representatives from all parties. In Paris. So in Paris, yes, we don't know any results yet because yesterday the meeting was quite long of time, maybe 7 or 8 hours. Under the present atmosphere, must be quite tense. Yes. ท่านทูตบอกว่ามันมีกลไกภายใต้ข้อตกลงมินส์เนี่ยที่จะแก้ปัญหาคณะกรรมการบ้างชุดต่างๆและ2 วันก่อนก็ประชุมกันที่ปารีสตัวแทนเนี่ยของ5 ฝ่าย 5 ประเทศเนี่ยไปคุยกันแต่ค่อนข้างจะตึงเครียดแน่นอน But how did the Americans come into this Minsk? That's a very good question. Germans, French colleagues, even Americans never told about, inappropriateness of Minsk agreement. So we permanently try to convince our Western colleagues to do more job with the Ukrainians, to fulfill all obligations in accordance of Minsk agreement. Even State Secretary Blinken, when he met with Minister Lavrov in Geneva just 2 days ago, he reaffirmed that Minsk agreement should be fulfilled. It's still valid. The American side still think, okay, yes, we will go by the Minsk agreement. Nobody told about any alternatives concerning complex of measures of managing this domestic crisis in Donbass area. There is only one way to fulfill all obligations in accordance of Minsk agreements. ท่านทูตรัสเซียยืนยันว่าทุกอย่างมันต้องเดินตามข้อตกลงมินส์ที่ทั้งรัฐบาลกลางยูเครนทั้งเขตลอนบัสของยูเครนรัสเซียเยอรมันฝรั่งเศสตกลงกันแต่ว่าอเมริกันก็ดีเยอรมันก็ดีฝรั่งเศสก็ดีก็คล้ายๆกับว่าไม่ยอมให้ข้อตกลงนั้นเดินตามที่ทางฝั่งรัสเซียก็ดีหรือฝั่งลอนบัสก็ดีอยากจะให้เห็น so that agreement Minsk agreement cannot stop this particular so-called crisis from happening. Why is it? Or is it that there's this tension, demands, counter demands between Washington and Moscow, and President Putin saying that we want security guarantee, we don't want NATO to come in too close, we don't want NATO to invite Ukraine to become a member because that would threaten our security. From the Russian point of view, is that a threat to you? NATO, American, and all the activities that is going on. Let's see the historical background.
what's happening now, by the way. Why Russia proposed to Americans and to NATO to conclude some agreement, maybe treaty, concerning security guarantees from two sides. Mutual security guarantees. Because we feel that the situation now is absolutely inappropriate for our security. You can imagine they talking a lot about Russian troops, massive Russian troops near the Russian-Ukrainian border. They have the number 100,000 Russian troops on the Ukrainian border. It doesn't matter. I don't care how many troops, but all Russian troops are in the Russian territory, not outside the Russian territory. Right. You can imagine, despite any situations, but you can imagine if Thai troops could be concentrated near Thai-Myanmar border. Yes. Nobody could tell you about the suspicious. You cannot mass the troops on near our border. Why? Well, you concentrate your troops near Myanmar border. Because we feel insecure. It's your domestic affair. Your domestic affair. You have your own military plans. You have your own plans for military exercises, for any inspections of troops. So we will do anything or everything we want to do inside the Russian territory. Yes นี่คือเรื่องประเด็นสำคัญที่มองจากแง่รัสเซียถ้าอเมริกาบอกว่าคุณกำลังเตรียมการระดมทหาร 100,000 คนใกล้ชายแดนยูเครนเตรียมจะบุกยูเครนทางฝั่งท่านทูตรัสเซียบอกเฮ้ยทหารทั้งหมดของรัสเซียอยู่ในเขตของรัสเซียความเคลื่อนไหวของทหารรัสเซียเป็นสิทธิอันชอบธรรมของรัฐบาลรัสเซียที่จะเคลื่อนไหวไม่ได้เข้าไปอยู่ในประเทศอื่นยกตัวอย่างว่าท่านทูตรัสเซียบอกว่าทหารไทยสมมติว่าอยู่ใกล้กับชายแดนพม่าก็เป็นสิทธิของรัฐบาลไทยที่จะจัดวางกำลังทหารเนี่ยแล้วแต่การประเมินสถานการณ์ตราบเท่าที่ไม่ได้ข้ามไปประเทศอื่นฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยท่านทูตบอกว่าจะเป็นตัวเลขผมบอกตัวเลขที่ฝั่งตะวันตกบอก100,000 คนนะทหารรัสเซียอยู่ตรงชายแดนบอกเท่าไหร่ก็ตามแต่ทหารรัสเซียทั้งหมดยังอยู่ในชายแดนฝั่งของรัสเซีย But the American side but the question is what American troops do in the Eastern Europe. Thousands of miles of the American territory in such countries like Estonia, Latvia, Lithuania, Poland, just near the Russian territory. They are part of NATO. They claim they are part of NATO. Yes, it's NATO countries. You can imagine Estonia is located only 130 kilometers from St. Petersburg. 130 kilometers from 130 kilometers from St. Petersburg. อันนี้น่าสนใจมากก็บอกแล้วดูสิอเมริกันเนี่ยมีทหารของนาโต้อยู่ที่ไหนบ้างอยู่ประเทศเนี่ยเอสโตเนียประเทศลัตเวีย Lithuania, Poland ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของนาโต้นะอเมริกันเขาอ้างได้ว่านี่เป็นนาโต้ฉะนั้นทหารอเมริกันทหารทั้งหลายแหล่เดี๋ยวนี้เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงนาโต้แต่ท่านทูตรัสเซียบอกที่เอสโตเนียอยู่ห่างจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเมืองใหญ่อันดับ2ของรัสเซียแค่130 กิโลright Estonia and St. Petersburg 130 กิโลนั่นเอง so you feel a threat of course we feel a threat so ว่าเราเนี่ยแปลว่ารัสเซียรู้สึกเป็นภัยคุกคามใช่ไหมว่าแน่นอนมันห่างกันแค่130 กิโลนี่แหละทหารอเมริกันนาโต้อยู่ตรงนั้น yes so why we try to invite Americans and NATO countries to start dialogue because if we talk about our historical background, it was 1997 when the Russia-NATO basic or fundamental act was signed. 1997 about respecting each other's interests, yes. Guarantee security and stability. And 1997, nobody talked about, enlargement of NATO. No. Nobody talked that time. 1997
ท่านทูตรัสเซียบอกว่ามีข้อตกลงระหว่างรัสเซียกับนาโตว่าจะเคารพความกังวลเรื่องความมั่นคงซึ่งกันและกันพูดง่ายๆคือรัสเซียกับนาโตเนี่ยตกลงกันว่าจะไม่เล่นงานกันนะไม่คุกคามกันนะตอนนั้นไม่มีใครพูดถึงการขยายสมาชิกนาโตตรงนี้ที่รัสเซียเขาบอกว่านี่ตอนนั้นคุณไม่ได้พูดนะว่าคุณจะขยายสมาชิกนาโตเข้ามาซึ่งรัสเซียโกรธแน่นอนว่าจะเข้ามาใกล้บ้านเขาทุกที so there was no mention of since that time we saw 5 waves of expansion of NATO ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามีการขยายสมาชิกนาโตถึง5 รอบ 5 ครั้งตรงนี้แหละที่รัสเซียมองเฮ้ยคุณเล่นขยับเข้ามาใกล้ฉันแล้วนี่หว่า And when Baltic states and Poland expressed their wish to join NATO, Western colleagues told us that please don't be scared because they have some phobias. And maybe after joining NATO's, all phobias will go out, will disappear. They will be very good neighbors of you. But the situation we see today is absolutely opposite. Baltic states and Poland are, how to say, the most aggressive minority in NATO and European Union, with a lot of, Russophobias in their everyday policy. Okay, Poland and Baltic states.คือโปแลนด์ I just mentioned Estonia, Latvia, Lithuania. ใช่โปแลนด์กับ Baltic States ก็คือรัฐใน Baltic ก็คือ3 ประเทศนี่แหละครับลัตเวียลิทัวเนียเอสโตเนียเนี่ยตอนนั้นเนี่ยที่มีการขยายให้เชิญทางตะวันตกเชิญประเทศเหล่านี้มาเป็นสมาชิกนาโต้เนี่ยก็บอกกับรัสเซียว่าไม่ต้องห่วงพวกเนี้ยกลัวรัสเซียแต่ว่าพอเข้ามาอยู่เป็นสมาชิกนาโต้เขาก็จะเลิกกลัวรัสเซียฉะนั้นคุณสบายใจได้รัสเซียท่านทูตรัสเซียบอกว่าผ่านมาจนถึงปีนี้ตอนนั้นพอขยายแล้วรับปากว่าจะไม่มีการแสดงความก้าวร้าวได้ปรากฏว่าประเทศเหล่านี้แหละครับโปแลนด์กับรัฐที่ว่าเนี่ย3-4 รัฐเนี่ยในบอลติกเนี่ยกลับมีท่าทีที่ก้าวร้าวดุดันกับรัสเซียมากยิ่งขึ้นดังนั้นรัสเซียมองว่าเฮ้ยอันนี้ไม่เป็นไปตามของความเข้าใจเดิมนั่นเองSo the issue we're talking today is much more larger than only Russian-Ukrainian relations. We're talking about the security and stability in Europe. นี่คำตอบนี่สำคัญมากรัสเซียมองว่าตอนนี้ประเด็นเนี่ยไม่ใช่อยู่แค่เรื่องยูเครนแต่มันเป็นประเด็นเรื่องระบบความมั่นคงที่รัสเซียมองว่ามันกินความกว้างกว่ายูเครนก็คือเรื่องของนาโต้เข้ามามีสมาชิกเพิ่มที่เอ่ยถึงนั่นแหละครับโปแลนด์แล้วก็รัฐในบอลติกซึ่งรัสเซียมองว่าเพิ่มภัยคุกคามต่อความมั่นคงของรัสเซียตรงนี้ถ้าเราเข้าใจมุมมองจากรัสเซียเราก็จะมองสถานการณ์เรื่องนี้ได้ครบทุกมิติมากขึ้น so President Putin says I have a list of demands in the negotiations. Yes. What are the demands? You can see all demands on the website of the course, Minister of Foreign Affairs. Briefly, to avoid any speculations, we published the Russian draft of this agreement. List, right? Not a list; it's a draft of agreement. Okay. It's not long. Everyone can, go check in the website. Check with the website of the Russian Ministry of Foreign Affairs. And to read it carefully about the basic Russian proposals. So the most important is non-enlargement of NATO. Okay. ข้อ 1เงื่อนไขของฝั่งรัสเซียบอกว่าไปดูในเว็บไซต์ได้นะไม่ใช่เพียงแค่ว่าเงื่อนไขข้อเสนอของท่านประธานาธิบดีปูตินต่อโจไบเดนเท่านั้นแต่ว่าเป็นร่างข้อตกลงเพื่อว่าจะได้ทางตะวันตกไปพิจารณาข้อ 1ที่สำคัญที่สุดคือต้องไม่มีการขยายสมาชิก NATO no more expansion of NATO. No more expansion but instead we see that more Western politicians including President Biden including State Secretary Blinken including NATO Secretary General or other representatives they start to invite
such countries as Sweden and Finland Sweden and Finland to join NATO, because Sweden and Finland they declared their neutrality many years ago, and they express again they still have no plan to join NATO. But another very important idea is non-deployment of mass destruction weapons in Ukrainian territory. ข้อสองนี่นะสำคัญเงื่อนไขปูตินก็คือว่าห้ามมีการไปติดตั้งอาวุธอานุภาพทำลายร้ายแรงของนาโต้เนี่ยมาอยู่ในยูเครน Offensive เป็นอาวุธที่ทำลายล้างสูง We would be ready to discuss such issues like limitations or much more better management concerning military exercises from two sides, NATO and Russia. We can talk about. ข้อที่ท่านประธานาธิบดีปูตินพร้อมจะเจรจาต่อรองก็คือเรื่องของการมาคุยกันวางแผนเรื่องว่าทั้งนาโต้ทั้งฝ่ายรัสเซียเรื่องซ้อมรบเนี่ยจะต้องจัดการกันยังไงเพื่อให้ต่างฝ่ายต่างไม่ระแวงสงสัยซึ่งกันและกัน Limitations concerning military activities. ลดจำกัดกิจกรรมทางทหารทั้งสองฝ่าย For example, what we see today in the Baltic Sea. Previously, Baltic Sea is a very calm and peaceful area, very pleasant part of the European continent. But today, it's full of warships and aircrafts just flying across the Baltic area, even creating troubles for the civil air traffic. ทะเลบอลติกเนี่ยท่านทูตบอกว่าปกติจะราบรื่นสวยงามธรรมชาติมากช่วงหลังนี้มีกิจกรรมทางทหารมีเครื่องบินมีเรือรบวิ่งกันไปมาเพ่นพ่านแม้กระทั่งทำให้การจราจรพลเรือนปกติของย่านนั้นถูกกระทบไปด้วย so the activities in the Baltic Sea is aimed at Russia you think activity becomes very dangerous for civil activities, for civil aviation, for civil shipping, for normal life. Yes, so normal life, right. กิจกรรมทางทหารที่ทางนาโต้ทำในทะเลบอลติกเนี่ยท่านทูตรัสเซียบอกว่ามันกระทบมันทำให้การกิจกรรมปกติทางด้านพลเรือนทางด้านอากาศจราจรทางอากาศนี่ยุ่งไปหมดเลยครับ But the basic question from the Russian side is what purposes NATO still exists for today? คำถามใหญ่มากใหญ่ที่สุดก็ว่าได้ที่รัสเซียถามก็คือว่ายังมีเหตุผลอะไรที่ยังต้องมีเนโตอยู่เนโตนี้ก็คือองค์กรสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือตั้งขึ้นมาเพื่อจริงๆแล้วเนี่ยซึ่งสงครามเย็นสกัดสหภาพโซเวียตขณะนั้นวันนี้รัสเซียท่านทูตรัสเซียถามเป้าหมายของการคงอยู่ไว้ซึ่งนาโตคืออะไรany rationale any reason why NATO should still exist right if we just recall the historical background NATO was established in 1949 and there were how to say three purposes to let the Soviet Union to be out of Europe to let the US to be in Europe and to let Germany to be under Europe to control Germany after the Second World War เนี่ยน่าสนใจมากท่านทูตรัสเซียบอกวิเคราะห์ให้ฟังว่านาโต้เนี่ยตั้ง1949เป้าหมายหลักมองแง่รัสเซียคือมี3เหตุผลเท่านั้นคือ1นาโต้ตั้งขึ้นเพื่อกันรัสเซียออกจากยุโรป2เพื่ออเมริกาเข้ามาอยู่ในยุโรป3เพื่อเยอรมันซึ่งแพ้สงครามนั้นอยู่ใต้การควบคุมของยุโรป so three purposes yes so since that times Germany reunited is a quite responsible member of international society and maybe most important member of the European Union today with the quite balanced foreign policy. Soviet Union disintegrated many years ago. The Cold War ended. So why NATO still exists? คำถามใหญ่ต่อมาของท่านทูตรัสเซียคือนาโต้จะอยู่ไปทำมีเหตุผลอะไรที่จะคงอยู่อีกในเมื่อเยอรมันรวมชาติแล้วสงครามเย็นหมดสลายไปแล้วสหภาพโซเวียต
ล่มสลายไปแล้วยังมีเหตุผลอะไรที่ต้องนาโตมีอยู่ so why do you think that NATO is still there then That's the main question. So we see clearly that NATO exists for, how to say, for opposition to the Russian Federation. yes To contain Russia. And just sometimes ago, it's not too long ago, the National Security Advisor Sullivan, from the U.S., Jake Sullivan, yes he expressed the interesting idea that after the so-called Russia-Ukrainian crisis, U.S. and Western allies should be stronger, and Russia should be weaker. that's what he said Yes. ว้าว แต่คำถามใหญ่เลยทางรัสเซียมองว่าคำถามคือนาโต้ยังอยู่ทำไมสรุปได้ว่านาโต้ยังคงอยู่นั้นรัสเซียตีความว่าเป้าหมายหลักคือการจัดการสกัดกั้นรัสเซียทุกวิถีทางท่านทูตบอกว่าน่าสนใจที่ปรึกษาความมั่นคงของทำเนียบขาวเจค ซัลลิวันพูดเอาไว้เมื่อเร็วๆนี้กรณีวิกฤตยูเครนนี่แหละบอกว่าเป้าหมายจากนี้ไปหลังจากวิกฤตของยูเครนการเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียกับนาโต้กับสหรัฐหลังจากนี้จะต้องทำให้อเมริกาและโลกตะวันตกแข็งแรงขึ้นรัสเซียอ่อนแอลง so you detect that this is the motive the real motive behind everything that is happening to weaken Russia Yes, definitely. We see very clearly. So, unfortunately, Western colleagues, first of all Americans or Anglo-Saxonians, by the way, they, how to say, they mostly self-infected by their own propaganda and hysteria, information campaign. They talking about, absolutely unbelievable things. I told you that even Ukrainian leaderships, they talking about no evidence concerning Russian invasion or preparations on the Russian territory for invasion to Ukraine. But Anglo-Saxonian countries, by the way, AUKUS, UK, USA, and Australia. Yes, Australia. It was maybe the first operation organized by AUKUS in Ukraine. They decided to evacuate the members of their diplomatic families from Kiev. Kiev, yes. Why? Nobody understands. Even European Union embassies, they have no similar decision yet. No, but Americans, Australians, and UK, they decided to evacuate a part of families of their diplomats in Kiev because they still believe that Russia should invade very soon. ท่านทูตบอกว่าสิ่งที่อเมริกันก็ดีหรือว่าอังกฤษก็ดีเนี่ยยุโรปในทางตะวันตกเนี่ยมันเกิดความเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำโฆษณาชวนเชื่อจนเกิดสิ่งที่ใช้คำว่า hysteria ก็คือความคลั่งกลัวรัสเซียทั้งที่ว่าเป็นโฆษณาชวนเชื่อที่ตัวเองสร้างขึ้นมาจนกระทั่งตัวเองเชื่อหมดเช่นกรณีที่อเมริกาอังกฤษออสเตรเลียสั่งให้ครอบครัวนักการทูตในยูเครนอพยพออกมาก่อนเนี่ยบอกว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยแม้กระทั่งผู้นำยูเครนเองก็บอกว่าไม่คิดว่ารัสเซียจะบุกหรือว่ามาโจมตียูเครนแต่ว่าดูเหมือนว่าทางรัสเซียมองว่าเป็นการสร้างสถานการณ์สร้างจนกระทั่งว่าเชื่อกันไปเองกลายเป็นความคลั่งความกลัวมายาคติที่สั่งสมเข้ามาด้วยตัวเองรัสเซียยืนยันว่าไม่มีความตั้งใจใดๆที่จะบุกยูเครนนี่มาจากท่านทูตรัสเซียประจำประเทศไทยเลยนะครับ so what maybe you heard about such formula rules-based order rules-based international rule-based international not order. international rules-based order question number one which rules question number two who base who's base whose base question number three what kind of order so this is a principal question because Russia considers that the basic principle of international order should be
UN Charter and international laws. Yes. But Americans and many Western countries start to talk more about so-called rules-based order. Right. So we feel that they want to create some kind of rules and let other countries to follow these rules. If you are not follow these rules, you are against us. That's very simple. Although the rules are not under the UN and not under international organizations, no? No clarification. No clarification. It's quite flexible formula which allows Americans and Western politicians to create any ideas. They under their own interpretation. Yes, absolutely. We feel that unfortunately during last period of time, maybe 10, 15, maybe 20 years, many Western colleagues, they lost diplomatic traditions. Yes. So today, what we see, everything is possible. So-called Twitter diplomacy. Twitter diplomacy. You just send Twitter. It started by former President Trump. You know, send a Twitter, Yes. all world markets just down. Send another one, ups. Yeah. It's a big influence of this. ท่านทูตรัสเซียอธิบายว่าทางโลกตะวันตกนำโดยสหรัฐเนี่ยมีใช้คำว่า rules based order ซึ่งแปลว่าระเบียบโลกที่อยู่บนพื้นฐานของกฎเกณฑ์กติกาท่านทูตถามว่ากฎเกณฑ์กติกาใครตั้งกฎเกณฑ์กติกาของใครแล้วก็ใครเป็นคนกำหนดท่านทูตบอกว่าตอนนี้สหรัฐและโลกตะวันตกเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมาเองแล้วเป็นคนตีความมีสิทธิตีความเองโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามสหประชาชาติหรือกฎกติกาสากลใดๆขึ้นอยู่กับอเมริกาโลกตะวันตกจะเป็นคนประเมินใช้ดุลยพินิจของเขาเองโดยที่ไม่สนใจว่าประเทศอื่นเขาตีความตรงกันหรือไม่ท่านทูตเรียกว่าเป็นการทูตแบบ Twitter คือส่งข้อความอะไรขึ้น Twitter ปั๊บออกไปหุ้นขึ้นวันรุ่งขึ้นส่ง Twitter ใหม่หุ้นลงเป็นการกำหนดกฎเกณฑ์กติกาโดยฝั่งตะวันตกแต่ฝั่งฝ่ายเดียว so what do you think President Putin will do now Yesterday we've got the counter draft from Americans colleagues concerning Russian proposals. So as American side requested openly, they ask not to publish the American version of this treaty or of this agreement. The draft, the counter draft. Counter draft, yes. Yesterday, American Ambassador Sullivan, another Sullivan in Moscow, Yes. Received this counter draft and was met with the Deputy Foreign Minister Grushko in Moscow, and the Russian side started to study this document now. I see. So there will be next round of negotiations after this. We hope so. We hope so. But of course, Russian side will study the American version of this document. I hope that very soon, maybe today, we'll hear some comments from great. the Yes. Russian Ministry of Foreign Affairs. So we shall wait. ท่านทูตบอกว่าเมื่อ2 วันก่อนทางอเมริกันก็ได้ตอบกลับมาพร้อมกับข้อวิพากษ์วิจารณ์ตอบสิ่งที่เป็นร่างที่ฝ่ายรัสเซียส่งไปให้เพื่อหาทางตกลงกันโดยที่ทางอเมริกันบอกว่าอย่าเปิดเผยเนื้อหาที่ทางอเมริกันเสนอกลับมาให้คุยกันก่อนท่านทูตบอกว่าขณะนี้ทางฝั่งรัสเซียก็ศึกษาอยู่ว่าที่ฝั่งอเมริกันเสนอกลับมานั้นเป็นอย่างไร What we afraid today? We afraid of even many small provocation could happen on that sensitive area in Ukraine. Yes. So even just small provocation, especially we have to take into account the upcoming Olympic Games in China very soon. Why? Beijing. Yes. Why?
maybe you remember what was happened in 2008 Oh, when the Summer Olympic Games opened in Beijing. yes. Exactly in the same day, it was an invasion of Georgian troops Wow. to the southern Ossetia, and many Russian peacekeepers were killed. Oh, Exactly on the day Georgia. of Georgia. Georgia, exactly on the day of opening of the Olympic Games in China. Wow. นี่ Today we see what kind of position of Western countries towards Olympic Games in China. Yeah, boycotting. There is so-called diplomatic boycott. Yes. Yes. Despite they were not invited by Chinese host, but they don't want to go. อ๋อฮะนี่น่าสนใจมากท่านทูตรัสเซียบอกว่าจับตาดูให้ดีนะเหตุการณ์เล็กๆอะไรมันอาจเกิดขึ้นที่มันจะยั่วยุให้เกิดเรื่องใหญ่ก็ได้นะตรงบริเวณประเด็นเรื่องยูเครนตอนเนี้ยแล้วท่านทูตก็ยกตัวอย่างซึ่งนี่เพิ่งได้ยินครั้งแรกปักกิ่งเนี่ยจัดโอลิมปิกฤดูหนาวระวังอาจจะมีเหตุการณ์แล้วทำไมผมถามว่าทำไมท่านสงสัยมันเกี่ยวอะไรกันโอ้ตอนปักกิ่งเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกฤดูร้อนจำได้ไหมวันเดียวกันกับที่เปิดงานเลยเป็นวันที่เกิดเหตุที่จอร์เจียit attacked Yes. the neighbor And the European Commission confirmed that that action was started by Georgia, not by Russia. บอกว่าจอร์เจียบุกเข้ามาในเขตรัสเซียแล้วก็รัสเซียนั้นมีทหารเสียชีวิตหลายคนโดยมีการยืนยันตอนหลังนะครับว่าจอร์เจียเป็นฝ่ายรุกวันเดียวกันเลยกับที่เหตุเปิดงานของโอลิมปิกฤดูร้อนที่ปักกิ่งฉะนั้นท่านทูตรัสเซียประจำกรุงเทพกำลังกังวลว่าพอเปิดงานโอลิมปิกฤดูหนาวที่ปักกิ่งเนี่ยมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นไหมเพราะว่าประเทศตะวันตกหลายประเทศบอกว่าบอยคอตคว่ำบาตรทางการทูตไม่ไปร่วมทั้งที่ท่านทูตบอกว่าจีนเขาก็ไม่ได้เชิญแต่ว่าทางตะวันตกเองหาเรื่องที่จะสร้างเป็นปัญหาขึ้นมา Why I would like to refresh that situation more than 14 years ago. 14 years yeah. Because today many Western politicians they lying about the real situation 14 years ago. Today many Western politicians they talking about the Russian invasion to Georgia. Yeah. But European Commission which and studied the all consequences of that conflict. They confirmed that Georgia attacks, not Russia attack. ท่านทูตบอกว่าต้องระวังเพราะเหตุการณ์โอลิมปิกฤดูร้อนที่ปักกิ่งคราวที่แล้ว14 ปีแล้วเนี่ยและทางรัสเซียยืนยันว่าฝ่ายจอร์เจียรุกเข้ามาในเขตของรัสเซียแต่ว่าท่านทูตบอกว่า EUคือสหภาพยุโรปมีการตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้แล้วก็สรุปว่าฝ่ายจอร์เจียเป็นคนบุกเข้าไปในรัสเซียมากกว่าดังนั้นท่านทูตบอกว่าระวังนักการทูตของตะวันตกจะโกหกเรื่องนี้อีกนี่เป็นเรื่องใหญ่เลย So in such a situation it could be quite attractive idea to create more troubles at the same time for Russia, for China, for anyone. You can imagine it was also declared that Russian President Putin will attend the opening ceremony of Winter Games in Beijing. Wow. He is going to visit China in a few days. And of course, to create problems during the opening of the Olympic Games or during the Olympic Games in China, in the Russian-Ukrainian border, it could be attractive for many Western politicians. ท่านทูตรัสเซียประจำประเทศไทยเตือนว่าช่วงงานเปิดโอลิมปิกฤดูหนาวที่ปักกิ่งหรือในช่วงแข่งขันเนี่ยทางฝ่ายตะวันตกอาจจะสร้างเรื่องขึ้นมาไม่ว่าจะเกิดเรื่องที่ไหนในโลกนี้แต่ว่าจะอาศัยช่วงนี้ก่อเหตุซึ่งจะกระทบถึงทั้งรัสเซียและจีนเพราะว่าท่านประธานาธิบดีปูตินก็เตรียมจะไปงานเปิดโอลิมปิกฤดูหนาวที่ปักกิ่งแล้วจะไปเยือนจีนเนี่ยฉะนั้นท่านทูตรัสเซียกำลังกลัวว่ามันจะมีใครไหมที่กำลังคิดแผนร้ายจะก่อเหตุอะไรก็ตามแต่จะเกิดที่ไหนก็ตามทำให้รัสเซียและจีนเสียหายแล้วทำให้ยกระดับความตึงเครียดว่าด้วยเรื่องยูเครนขึ้นมาด้วยเห็นไหมครับว่าวิธีคิด
ของท่านทูตรัสเซียเนี่ยกังวลอะไรย้อนกลับไปประวัติศาสตร์และมองว่ามันมีช่องโหว่อะไรไหมที่จะทำให้เกิดประเด็นปัญหาขึ้นมาได้ so in summary what is Russia's position now on the Ukraine situation The Russian position is very clear. We repeat it many times. First, we convince all relevant parties to fulfill all obligations concerning Minsk agreements. โอเคข้อที่หนึ่งผมถามว่าจุดยืนท้ายที่สุดสรุปจุดยืนของรัสเซียคืออะไรในเรื่องยูเครนท่านทูตบอกชัดเจนมากข้อที่หนึ่งคือรัสเซียขอให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทำตามข้อตกลงมินสก์ที่มี5ฝ่ายก็คือมีรัฐบาลกลางยูเครนเขตลอมบัสที่เป็นปัญหาเรื่องแยกตัวในยูเครนรัสเซียฝรั่งเศสและเยอรมันที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ขอให้ทุกฝ่ายทำตามนี้ yes. Ukrainian crisis is a part of the whole European political landscape. วิกฤตของยูเครนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของนิเวศการเมืองของยุโรปทั้งหมดนะอย่าดูเฉพาะยูเครนนะให้ดูภาพรวมของยุโรปทั้งหมด By the way, let's recall the bombing of former Yugoslavia in 1999 by NATO troops, by NATO jets. It was normal. In the heart of Europe, peaceful country was bombed by NATO. What was happened in Iraq or Libya or Syria or Afghanistan, by the way. So we don't want to see any crisis in European continent. ท่านทูตเดี๋ยวเวนย้อนกลับไปดูการถล่มโดย NATO where Iraq Syria, Libya, Afghanistan, and in Europe, Yugoslavia. บอกว่าตอนเนี้ยถ้ามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์มีการถล่มประเทศต่างๆเหล่านี้แน่นอน That's just only during last maybe 20 years. 20 ปีเท่านั้นนะที่ผ่านมารัสเซียกำลังมองว่านี่ไงฝีมืออเมริกาที่ไปถล่มประเทศต่างๆเหล่านี้ท่านทูตรัสเซียบอกตอนนี้ไม่อยากจะเห็นวิกฤตอย่างนี้ในยุโรปในขณะนี้ You don't want to see anything like this. Our principal approach is very simple. We want to see stable and secured Europe. รัสเซียต้องการเห็นยุโรปที่สันติภาพและที่มั่นคงสำหรับทุกฝ่าย for everyone concerned, right? Secure and peaceful for all parties. Yes. I just wonder why you don't ask me about sanctions against Russia. Yeah, of course. the threat to impose sanctions on Russia and all the way up to the president, Putin. Yes. You know what? It's quite interesting. Sanctions for Americans and Western allies became some kind of, a very ordinary instrument of not only political pressure but also economic pressure. Yes. So many economic projects, like the biggest one, Nord Stream 2. Nobody talk about Nord Stream 1. Everyone talking about Nord Stream 2. Yes. It is an international, cooperation project in which engaged not only Russians and Germans but also some other European countries and other companies. But what we see, how to say, dirty methods. Dirty competition made by American politicians. The situation with the gas market in Europe. Yes. Sanctions became ordinary instrument of pressure to who doesn't want to follow instructions from the US and from Western allies. That's very simple. ก็บอกว่าท่านทูตถามว่าทำไมไม่ถามเรื่องที่ทางอเมริกาขู่ว่าจะแซงชั่นจะคว่ำบาตรเศรษฐกิจล่ะนั่นเนี่ยเป็นอาวุธเป็นเครื่องมือทุกครั้งที่จะกดดันก็จะใช้วิธีการแซงชั่นหรือว่าคว่ำบาตร You don't think it has any effect on Russia?
You are not afraid of sanctions? No, of course, any sanctions affected, Russian economy. But we survive Yeah. because Russia is a big country with a lot of resources, with quite a strong economy, which is becoming stronger under the pressure, by the way. And there will be no brilliant future for Americans, plans to press Russia more in the future. But we have a lot of friends in the world. Yeah. When Western colleagues talk about civilized international society against Russia, that's not true because we have a lot of friends in Asia, Latin America. Yes. Even Europe today is not united. It's not that united. What we see now, Germans don't want to provide arms and weapons to Ukraine. Right. What Croatian president told to reporters a few days ago. So there is no unity in Europe concerning all this situation. I'm looking forward that more European politicians and more European experts, especially from business, The business sector will be concerned. they should be much more pragmatic. Sure. They understand the real, background of all these efforts made by Americans. ผมถามท่านทูตว่าไม่กลัวเหรอถ้ารัสเซียถูกคว่ำบาตรเศรษฐกิจเพิ่มเติมอีกบอกแน่นอนการคว่ำบาตรก็ยังมีผลต่อเรา แต่ว่าเราก็อยู่รอดมาตลอด และอย่าลืมว่าเราก็มีเพื่อนที่อยู่รอบโลกเหมือนกันขณะเดียวกันในยุโรปเองก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเสียงเดียวกันนะอย่างเยอรมันนี่เขาก็บอกเขาจะไม่ส่งอาวุธไปให้กับยูเครนเพื่อจะสู้กับรัสเซียแล้วก็หลายประเทศนักธุรกิจโดยเฉพาะเนี่ยก็ต้องกังวลนะเพราะว่าถ้าเกิดผลทางด้านลบต่อเศรษฐกิจนักธุรกิจซึ่งต้องคิดอะไรที่มันสัมผัสได้จริงๆเขาก็จะต้องเป็นห่วงและก็กังวล Only Europeans estimated that their losses because of sanctions against Russia and the Russian reaction against their sanctions, their losses could exceed $300 billion. 300 billion. Wow. 300 billion. Affecting the Western European countries. Europe. The whole Europe. Not US. Not Europe. So the biggest losses could be experienced by Europeans, not Americans. บอกว่าท่านทูตบอกว่าทางยุโรปเองเขาก็ประเมินว่าถ้าเกิดมีการคว่ำบาตรกันเนี่ยผลกระทบทั้งยุโรปเนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณถึง300,000 ล้านเหรียญเลยฉะนั้นมันกระทบหมดแหละท่านทูตกำลังบอกว่าอย่านึกว่าคว่ำบาตรรัสเซียแล้วจะไม่กระทบยุโรป Nobody is interested in sanctions. Nobody. ไม่มีใครได้ประโยชน์ It's a crazy policy. Yes. But Americans will not be affected because it's a European war theater, right? After the First World War, America became much more rich than before. Right. After the Second World War, even became more rich than before. That's right. So wake the dog. You remember that scenario? Wake the dog. อเมริกาเนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่1ก็รวยขึ้นเยอะหลังสงครามครั้งที่2ยิ่งรวยขึ้นมาอีกนะฉะนั้นดูให้ดีย้อนกลับไปดูหนังเรื่อง Wake the Dog ซึ่งแปลว่าอเมริกันจะได้ประโยชน์จากการทำศึกสงครามจากการสร้างสงครามที่อื่นเพื่อที่จะกลบเกลื่อนปัญหาภายในนี่คือมุมมองรัสเซียที่ผมเชื่อว่าทำให้เราเข้าใจว่าข่าวที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยเราต้องมองให้ครบทุกด้านวันนี้ก็มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ท่านเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยครับท่านอีฟกินีทอมิคินซึ่งพูดตรงไปตรงมาแล้วก็อธิบายทำให้เราเข้าใจได้ว่ามองจากแง่ของท่านประธานาธิบดีปูตินก็จะต่างกับมองจากแง่ของโจไบเดนอย่างไร Thank you very much Ambassador get a very clear picture Thank you very of much. the position of the explanation from the Russian side which I hope will enlighten the Thai
people who have been following this story very Thank closely. you. Thank you very much Of course, for. Thai people are very close to Russian people too. Yes, thank you very much for your interest, and I hope that the Thai audience will analyze the real situation much more carefully, and will understand the Russian vision Yes. about what's happening now. Russia is a peaceful country. We never, interfere anyone's domestic affairs. Never. Because we have experienced too much During the war. in the past, today, and I'm sure in the future about interference from outside That's to right. Russia. Yeah. ท่านทูตบอกว่ารัสเซียเป็นประเทศรักสันติ เป็นประเทศที่ไม่เคยรุกรานใคร เพราะเราเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ ถ้าเราติดตามสงครามครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2ก็จะรู้ว่ารัสเซียเป็นฝ่ายถูกรุกรานมากกว่า วันนี้ท่านทูตรัสเซียประจำประเทศไทยบอกกับคนไทยครับว่านี่คือจุดยืนของรัสเซียแล้วก็ต้องการให้คนไทยได้เข้าใจมุมมองของฝ่ายรัสเซียด้วยต้องขอบคุณท่านทูตมากที่มาตอบคำถามผมมานั่งอยู่ที่นี่เพราะต้องการได้มุมมองให้ครบด้านวันนี้มาจากรัสเซียครับ Thank you very much Thank you very much. And in conclusion, I would like to wish the Thai government and the Thai people to fight with COVID-19 much Yes. more successfully. Yes Everyone looking forward to back to normal life. Yes. And I hope that this year will be much more, enjoyable and Yes. happy Yes. for all of us, for Thai people and Russian people. So I wish all the best. Thank you ครับท่านทูตบอกสุดท้ายก็ขออวยพรให้รัฐบาลไทยคนไทยสามารถผ่านพ้นวิกฤตโควิดได้กลับไปใช้ชีวิตที่ปกติให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นี่คือความหวังแล้วก็ข้อนำเสนออวยพรให้กับคนไทยรัฐบาลไทย Thank you very much again Ambassador Toby Thank you very much. ขอบคุณครับ